Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mbiri ndipo chosaneneka chifukwa ndi tsiku limene adadi amene tikuyembekezera akubwera kudzasayina kuno ku Bicc. Chifukwa chani mmakonda apita muthalika? Apita muthalika timakonda chifukwa chonena kuti munthu amene munali ulamuliro wawo panali zina zimene ifeyo zimatiphwekera kumbali ya chakudya kaya ngati ndalama mitengo ya zinthu. Ndiye chifukwa tikufunanso kuti apitirirenso apitawa 20 mpaka na 2030. Azimayi kuvina kusangala. Amayi mwachokera kuti? Ndachokera ku 23. Mwachokera ku 23? Yeah. Inu ndi a DPP kapena afo? Ine DPP. Muyang'ane ukakuoneni. Okay, chabwino. Ndinu a DPP kapena afo? Ine wa DPP. Oho. Yeah. Chimwemwe chanu nchotani lero? Chimwemwe changa nchachikulu pata adadira kubweranso kudzasayina malo ano. Oho. Kwambiri. Chabwino. Ulamuliro wapita muthalika ukhoza kuoneka bwanji kwa inu? Ulamuliro wapita muthalika ukhoza kutithandiza kutipulumutsa kwa ifeyo. Oho. Yeah. Tavutika nthawi yolowa apita. Olowalowa. Tukumva kuwawa. Tukudyaka modzi. Kudyaso chinangwa sima sili kuiona. Mujeja? Chikudya chinangwa sima mtengo situfikira bigiri ya chimanga 10,000. Kafe maulidi. Ziliko lero ziliko Brian, lero ziliko ndithu anthu ochuluka ndithu akuoneka kuti abwera pamalo pano kusangalala kudikira kuti apita muthalika ndithu awalandire kusapereka zikalata zawo. Anthu ena mwina kunali kukayikakayika kunja kuti koma muthalika satuma munthu kaperekera zikalata zimenezi, koma atsimikiza ndithu kuchipani mneneri wawo Shadrack na Malomba kuti amuthalika akwera okha pamalo ano. There is a lot of excitement pamalo ano. Anthu amakonda kwambiri apita muthalika. Brian, chipani chilichonse pamakhala ndithu anthu amene Even anadadi ukapapa anadadi ndefewo Central John anachepa game yatani yakula kunoko Central John musamane dziko ndilanu DPP anadadi lelo mabiyasisi lelo bavuta baka moto pangolini watani wafika. Brian mwanga mwana mafotokoza kuti chipani china chilichonse chimakhala ndi anthu ndithu amene amachikonda chipanicho ndi mtima wonse. Anthu ena ake kuti sungapange shake ndiye zimenezo zimachitika. Inde kutionanso kuzipani zina zomwe zinafike pamalo ano pamakhala ndithu anthu ena ake kuti olowo mwinasalandira kena kalikonse koma akhalabe ndithu pamalowo kudikira mtsogoleri wawo. Ndiye pano pali ndithu anthu osiyanasiyana ena ndithu angobwera koma palinso anthu ena amene chipani cha DPP icho chili kumtima kwawo amachikonda ndipo mwina abwera pamalo ano kuti basi tikapereke support kwa president wathu. Ndipereke chitsanzo momwe ndimabwera malo ano Brian ndinakumana ndi azimayi ena kuti akwera njinga zakapalasa kuchoka mu mtandire umu njinga zakapalasa kubwera pamalo ano pawo khosadikira galimoto kuti watenge kumeneko kusonyeza kuchikonda chipani. Ndiye zimachitika ndithu anthu ongokhala kuti chipanicho chili kumtima kwawo ndipo amachikonda. Zonsezi zikufikani kuchokera kuno ku Bicc mu mzinda wa Lilongwe. Apita muthalika akuyembekezeka kufika nthawi ina iliyonse pano. Nyimbo ndezikuphulika pano, nyimbo zikuphulika panja pano. Sendera Sisters siphwekesa napa nyimbo Sendera Sisters imayimba ndangobva kuti mpaka nenatulutsa abamu ari kukashuta ku times kuti dali ndi nzathu Jona pamkuku amakonda Sendera Sisters. Hayi koma azimayi amayimba nsanje tike apo amayimba azimayi ndi mpaka nokadzambula video abamu ati pa CD. Ayi tikupitiriza kucheza ndi anthu osiyanasiyana kumva ndemanga zawo. Enanso mwa anthu amene abwera pano ndi awa tili live pa Times Television. Uniform imene inde itiso Dr. James Mpunga. Ndani amene? Dr. James Mpunga. Ndi akuti amene. Chimwemwe chanu nchotani lero kuti apita muthalika akudzapereka mapepa? Chimwemwe chathu nchoposa kwambiri ndipo sitimayembekezera kuti fika ngati tsiku la lero.
ndipo sitimayembekezera kuti asala masiku tikavoti kuti zikoli tisinthe atipule pamoto. Apita Mutharika akhoza kuwina ndipo awina apita Mutharika akuwina chifukwa chani? zintchito zawo okumbukira mavuto a anthu, mtsogoleri yekhayo amene ali ndi masomphenya ku Malawi kuno. Landlord wabwera. Landlord wafika. Timati landlord wafika pamalo pake. Landlord wabwera. Pangolini. Pangolini ndiye ndani? ABM. Professor Atayamba Mutharika. Kuti akhale pangolini. Chifukwa cha zimene adachita mbuyomu ali Malawi aliyense akudziwa zimene ABM adachita. Sitimagona ndi njala atu ayi. Lero tikugona ndi njala atu. M'midzi mukapita anthu akulira. Anthu akulira m'midzi. Pangolini wathu lero akubwera pano. Tufuna dziko la Malawi lidziwe za pangolini amene. ABM. Ndiye tufuna kuti ABM apitirize zimene ankapanga zija, tichoke mu ukapolo, tichoke mu ulombo. Anthu fe takhangati dziko lino silathu ya kukhangati kuti ife ndife alendo pamene kuno ndi kwathu kumavutika ife mukhala ngati alendo bwanji mmene tikuvutikiramo nanga si kwa weni wake kumadyetsa nthanga dzungu kulifuna ndiye ifeyo tukhangati tili kwa weni wake chifukwa sili kudya zimene akudya. Koma mwalima nanga sikuti munthu uje ulime kodi tili mabwanji opanda federeza wakwera mtengo. Kodi anthu ali mabwanji federeza wakwera mtengo. Sankanena kuti atipatsa federeza wa 4,000 nkanthu. Lero akuti 1,000 lero ndi 140,000 kumidzi kuja angakwanitse wawa. Sakwanitsa iyi. Ndiye nkhani yake tu. Nditudi ndiye pano akuti feyo tizibereka wana kuti azilipatsa ndalamazo osapititsa kujeni ba ukagula federeza ba kuti achepetse federeza mtengo wake. Ndiye nkhani yake. Ayi ndathokoza. Ulamuliro wa Peter Mutharika atawina ungaoneke bwanji? Izo ukutokala wapambana chifukwa zambiri zisintha. Chifukwa ABM is an action man. ABM is an action man. He doesn't just talk. No, he doesn't just talk. No. He's an action man. Yes. Rubana. Aitathokoza kwambiri. Nzanga kafe Maulidi ndaona ali ndi akamulepo akaluwa. Mwabwera kuno zuri bwanji. Lero simasewerayi. That's why I've dressed so roughly. Because today is a D-Day. We don't want any childishness. Malawi Electoral Commission should be very careful because this is a day that Malawians, they want something meaningful for this country. Malawians, they want something tangible for this country. We don't want any rigging. If there will be rigging, there will be chaos in this country. Yes, he's definitely winning because we have seen the structures where Peter is leading. If they are going to mispronounce the outcome of the elections, there will be chaos in this country. Chokoza kwa basi hapa tichezeso nditu ndi Ashadrick na Malomba mneneri wa Peter Mutharika komanso mneneri wa chipani chimenechi ana Malomba running mate walo wakale nkati mukapena tidikile kutabwera ndi Peter Mutharika sinuyo monga ine ndavala red ndikhala bwanji running red ndiye kuti sikala ya DPP sikala iya bali apo simona bali red apo apo sibali red apo koma Peter Mutharika anditengera pati nanga anditengera pati tiye ndidikireni nkatimu Malawi akufuna adziwe kuti kodi running mate kukuveka tumphekesera ena ati Bright Saka Jenny Answer Rosa Mbilizi zikuti bwanji ku DPP ku inuyo ndinu mneneri wa Peter Mutharika zikuti bwanji tidikire kaye abwera atu pachamalengezi azalengezera momwemo ineyo pano panga limene yandichepera sana kubendulire imene yandichepera loko ntakhala kundiudziwa mosinga ibendule ayi komataona galimoto zingapo pano zikumabwera ndi security detail yachabe kwa basi mwina tilambe kuganizira anthu amene akubwera ndi security yachabe ina konse
tadikire Professor Arthur Peter Mutharika akubwera posachedwa apa. In the next 15 minutes akhala akufika pano. By the end of 30 minutes tikamachoka pano tikatadziwa una kuti running mate ndi ndani. Unali mphekesera kunjako ena kuti ayi Mutharika atumiza munthu kasira zikalata. Akuti ayisa kupeza bwino sapita atumiza munthu akasire zikalata. Ino amene muli mneneri wawo zikumakhala bwanji kumeneko. Kuti akuti mulandu wa munda tipakazengera pa munda pompo a professor akubwera akukapereka mapepa lawo. Ndiye munthu odwala amabwera nkudzapereka. Munthu odwala kapena munthu oti sakupeza bwino amabwera nkudzapereka. Ayi. Anthu amene akunena zimene zija ndi anthu amene akutiopa, akuopa pangolini wathu Professor Arthur Peter Mutharika. Akuopa. Taona mwachita migwirizano ndi Ford komanso National Democratic Party. Tiyembekeze migwirizano ina kutsogoloku mukuchita zokambirana ndi ati. Anthu ambiri, tikukambirana ndi anthu ambiri. Apa sinapita kukaponya voti itwa. Pozaponya voti pa 16 September. Ndi apa pali ulendo apa. Ife tikufuna tauza Malawi aliyenseyo kaya magulu osiyana ngati ufuna kuti dziko lino tithane ndi mavuto amene wawo achakwera bwerawa. Vawa mavuto to achakwera bweretsa. Ngati ufuna kuti chotsa achakwera tithane ndi mavuto anjalawa. Tonse tibwere pamodzi. Ndi aliyenseyo ena akubwera ena alikoteroko abwere ndithu tigwire ntchito limodzi tipange alliance yaikulu yakuti kathane ndi mavuto amene Malawi akumana nawo. Mphekesera zinaso kuti mukambirana ndi UTM. Kukambirana ndi kudakambirana mpaka na pano. Usiku akuti munali meeting ndi UTM. Kukambirana ndi kudakambirana mpaka na pano. Tionano apa amene Professor Arthur Peter Mutharika akabwera kuti zikhala bwanji. Komanso ndanena kale kukambirana mpaka na pa 16 September tikhala tukambirana. Chimene tikufuna ndi chakuti tikatumikire Amalawi tikathese mavuto amene ali pano anjalawa kusowa kwa ndalama ndi zoterozo. Ndiye pafunika aliyense tibwere naye pamodzi tikaitonse pamodzi. Apamaliza mukamaona kunjako zikuti bwanji apita wina? Inu mukuona bwa? Ine sinaone. Kodi munafunsa zumvekazi? Zumveka ndafunsa. Akuti pa number 1 panopa. Ndikuyankhula pano. Akuti panopa number 1 Dr. Jane Ansah. Number 2 Yasinthanso Khangati Alfred Gangata. Number 2. Number 2. Number kuli maina waje nanda? Number 3 panopa. About 2 minutes ago, number 3 a Bright Isaka. And then you Bright Isaka fika pa number 3. Mine zumvekera. Iniyo mukamaenda mwemwendera mukapera mwamvera bwanji. Yeah, ina ngasidu fusa. Tika maenda anthu akulankhula. Apanopa atamina patsogolo. Nene wa professor ndine. Akuti amina ali patsogolo. Nangosa ndifusa ine bwanji. Ingonena nditakufusa ingwauza. Akuti amina ali patsogolo ndi Jane Ansah. Paka dali pano. Koma zikanga zuma sintha. Zuma sintha nditi. Kwa mwene. Ani chilungamo. Bibi agwa mabibi. Kwambiri. Inu musagwe simunabwere pano kusagwe sanwa bibi. Kodi timanena simene tikumva. Timanena simene tikumva. Andi tikunena kuti it's not we cannot independently confirm that. Yes. Koma ndizimene zumveka. Yes. Inu mwambanje. Iyayi. Koma kuti apita auzanji. Sina ngamalankhula ndiwo. Dikire kaye. Ndanena kuti nkhani ine ndichepera. Kodi nkhani njaikulu. Nkhani njaikulu iyi. Injofurika yekha tambasule thumba limene. Wabwera running mate yo kapena adakali ku area 10. Ndiye mufuna kunitambasule. Running mate tikuyankhula pano. Ali muholomu kapena ali ku area 10. Komanso mmene mwavalia inumu. Kodi aliyense tupano tosefa. Aliyense atokhala running mate. Zona. Tiye ndikhulupirira aliyense atokhala running mate. Pano pamene zilili pano. Iri fuso simulithawa atu uyu. Running mate ali mkatimu ali ku area 10. Mutokhala inuyo ndati. Alitawa. Awolo tilimbane nawo. Sitakwanitsa. Chilungamo akuchidziwa. Koma akukonda kubisa na malomo. Nanga sakutionera. Mwambo ndofunika kwambiri. Wofunika kwambiri ndipo akhale pamenepo. Akhale nafe mpaka na Professor Arthur Peter Mutharika akubwera posachedwa apa. Akakhalanso akulomo. Dzina la munthu amene akukhala running mate. Tikalimvera momwemo. Komanso anthu akhale ndi chikhulupiriro atipatsa munthu wakuti no akathandizire Professor Arthur Peter Mutharika. Osatazika sokoneza ayi. Sinufuna munthu osokoneza ayi. Koma munthu woti akatumikira Malawi. Timamva kuti mu malankhulana nda UTM. Akuti mpaka 3 koloko usiku wa lero.
akuti mwasiyana 3 koloko mwalepherana osati tione profesa Arthur Peter Mutharika bwera chifukwa tu ngati talepherana zioneka pomwepo ngati iye can you confirm Suleman tabwera kuno nkhani inja ikulu chifukwa nawo sanali ku meeting Suleman tabwera Suleman zikumveka kuti akuti mwasiyana 3 koloko nda UTM mwalepherana silingani kuti kulepherana koma you can confirm kuti mpaka 3 koloko mauno munanda UTM ndipo sitinate yeah remember there's still a chance yokuti titatagwirizana babwera pano kundifunsa ine are you putting me nkhani ya 3 koloko simmayiyankha chifukwa chiyani inuyo awayankha kuti 3 koloko awa asali mu committee alliance mwina nchifukwa amakhanga kuti amadikira feyo kuti ayankhire awa anali busy ku nyumba yachifumu mukuzwa ndi ku nyumba yachifumu ife nde tinali ku alliance iko sitinatane Brian tili ndi mpata abe kuti tipange zimene amalawi akufuna alliance and tikapempha abe UTM kuti tiyeni tidakakambirana remember kuti ukusikutha kwa zonse munthu ukhoza panga withdraw ndikupanga support candidate amene mutagwirizana yes so sitinatane tidakakambirana UTM ndi abale athu you know UTM comes from DPP ife tifuna abwerere kuchisa agenda yathu ndi imodzi chose MCB tipulumutsa Malawi and I'm sure kuti thinking yathu yatizunza inu simukuziwa Brian inu munali ku nyumba yachifumu muli kuti lero yakuzunzaniso tunanunso tosefe pano bali yesa ndi story yake hapa ya MCB ndankanza yakwera ntunda nkhani Suleman ndononga angochoka pa angochoka ngosokonezo koma anata na mavuto mwati nesudu yanga ende zimene tokoza kwambiri ana malomba so simukunena kuti ndi ndani ayi ndinganene okay ulamuliro wa Peter Mutharika atawina pa 16 September udzaoneka bwanji udzakhala wabwino kwambiri ngati atawina akuwina osamayankhula osamabwera kwa ife matuza kuti ngati yani osamabwera kwa ife matuza kuti ngati fawawa achakwera apita kale ndipo tikuperekanso uthenga ayambe kupakira timapoto tawo tisapato tawo tizikwama tawo ayambe kupakira ku State House nthawi yakwana kodi mamuna wanzako mpachulutu koma uyu mamuna uyu achakwera mamuna iya ndikufunsa dinu ndi mamuna nangamanda kuti ayi mukadzabereka mwana ndzambasa 500,000 mamuna atipita atipalamulitsa tipita ndikuona ngati DPP wa timalizire pomwepa azipita atipalamulitsawo koma ndikufuna zabwino zonse mumatisangalatsa nthawi zonse mukakhala pamalo ngati pano imvani anthu akuti maganizo awo ali bwanji chachikulu ndikufunsa anthuwa ujenuyu amene wabwera pano 9 koloko iyi ndi 20 past posayidwa pakhala kubwera panopa akubwera umene kwadikira ndi pamwe mwina in the next 3 minutes akhatafika ndithu ayi tikufuna zabwino zonse kwambiri basi kungoyipukuta bwino mukhoza kukhala muli inu mkatimu sunganeneretu zona ziko kwambiri zikomo anditudi Brian zokambirana za chipani cha DPP zokambirana za chipani cha DPP ndi UTM ndithu tinazimva kuti usiku onse wakhala ali mu meeting ndithu kukambirana I think so amakambirana malo ake omwe ano namva ndithu kuti ndikuganiza choncho chifukwa atasiyana 3 o'clock nde kuyenera kuti kukambidwa ndithu zovuta kumeneko nanga mpaka nazokambirana kufika 3 o'clock mabanda kucha kuyenera ndithu kuti kuli nkhani za serious komanso apa chiyembekezo cha Malawi ndikufuna kudziwa kuti kodi lero Peter Mutharika afike ndi ndani pa malo ano kodi atenge ndani ngati running mate wawo pa chisankho chimenechi cha pa 16 September chifukwa running mate amene atatenge lero Peter Mutharika ndi amene afotokozere bwinobwino maka momwe mavoti apa 16 September atayendere pali chiyembekezo ndithu kuti running mate amene atamusankhe
akhaleko ndithu ndi impact pa mavoti amene amalawi akukaponya pa 16 September. Ndipo chiyembekezo cha amalawi ndichoti adziwe kuti kodi munthu amene amusankhe ndi wa mu DPP momwemo kapena akuchoka ku chipani china poti pakukambidwa nkhani zokhudza ma alliance. Ndiye pamalo pano posachedwa apa mphindi zochepa zatsalazi anthu akuyembekeza ndithu kuti mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika atulukire pamalowa ndi running mate wawo. Komanso kuno ku Times monga momwe tafotokozera atola nkhani athu ali ndithu kumeneko ku nyumba kwawo akudikirira kuti Mutharika akatulutsa running mate timudziwe mwachangu, ndipo omwe mukuonera pakanema mukhale mukuona muzithunzi, ndipo onse amene mukumvera pa wireless yathu ya Times tikhalenso tikukufotokozerani kuti zikuyenda bwanji maka pa nkhani imeneyi ya running mate. Koma bwanji pano Brian ndikusiyenso kuti ucheze ndi anthu tikudikirira kuti Peter Mutharika afike pamalo ano. This is our continued coverage ya presentation of nomination papers. Zulo tunaona atsogolera atatu akufika pano mamawa kunala Dr. Joyce Banda, chamma half 1 kunabwera Chirungu, ndipo masana chamma 3:30 ngakhale sizinaende Dr. Daniel Doe. Nimafuna ningokuonetsani kuti otsatira chipani cha Democratic Progressive akubwerabe akutsikabe lore ina ndiyo ikutsitsa anthu kwimbira wanthu limene labwera kuno. Tikumva kuti mkatimo mwadzadziratu koma anthu akubwerabe malore. Ndikaona pa malore 1 2 3 amene akubwerabe pano. Atsogoleri mwachokera kuti? Ine ndachokera ku yangana nuko akone nawo. Ine ndachokera ku 24. Oho. Chuchitika kuno muchidziwa mauno? Tikuchidziwa. Autubwa bwanji? Kuno kubwera mtsogoleri wa dziko amene afuna kupulumutsa Malawi. Iya, mtsogoleri wa dziko ndi achakwera. Pano pati iya ndiye mumvere ineyo. Musati palamulitse ibi pano. Chabwino. Mwamvato? Chabwino. Mtsogoleri wa dziko lino ndachakwera. Mtsogoleri wa dziko ndachakwera koma former president komanso mtsogoleri amene akuyembekeza kuti apulumutsa Malawi pamoto. Professor Peter Mutharika. Ndithudi bwana. Chifukwa chani inuyo mmakonda Professor Peter Mutharika? Ife chifukwa ndimakonda Professor Peter Mutharika. Professor Peter Mutharika ni munthu wabwino kwambiri, ndipo ni munthu wokonda mtendere, ndipo Professor Peter Mutharika Malawi ino pali tikandiona ma percentage akhondo kumakhala 99% mtendere ukhawo pa Malawi. Chabwino. Zuyenda bwanji munali mkatimu? Atali mkatimu bwana. Auri mwadzadziratu? Kwambiri. Kwambiri. Inuyo mmakonda Professor Peter Mutharika. DPP. Kwambiri. Chifukwa chani? Kwambiri mfundo zake komanso mtsogoleri wake komanso mbiri yake zimatilimbikitsa kunena kuti ngati ife wachinyamata tizikonda chipani cha DPP. Inuyo mumakhalakhala ku Page House ku mwamvanja kuti auranyamula ndani? Aranyamula ndani? Za professor zimenezo. Za professor? Za. Chisankho chilichonse chimene angapangecho mugwirizana nacho? In fact tinauzira ndi utsogoleri nena kuti chiliyonse chimene professor atipase ngati ife achinyamata kaya mbali ya azimayi kaya akuluakulu avomereze kuti professor wasankha ndipo iwo ngati adindo akwena kuvomereza. So tathokoza kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.